Ndak ado cuti doh. Kadang-kadang sakali mau lari, cuti jo, Pak. Ya, panek lah, ya. Ya, panek jo. Ya. Patang, bilo patang ujan, Pak, macam mana? Dalam ujan tu, Bang, bukaknyo tu? Lah, ujan tu ka kami bukak yo, sabab lontong kan lah sudah tabuek kan. Hari ujan pagi, jam 4 pagi mulai ujan. Salang elok sudah sumbayang subuah, tu lai ka reda ujan saketek, barangkek kamari deh. Oh. Tibo siko sudah takambang galeh tu, ujan mulai lo baliak. Tapi ndak labek doh. Kalau urang duduak, apo jo, anu, mantuak bataduah rumpun aua ajo urang. Iyo, iyo. Tapi urang pagi urang litak pagi tu kan. Iyo. Kalau lontong je nyo. Iyolah, pado cakak jo urang, bialah cakak jo alang. Eh, bah. Pado cakak jo alang, bialah cakak jo urang lah, Bang, eh. Iyo. Tak bisa dah. Wah, jualan joto tu. Palai. Palai, palai bada. Iyo. Macam-macam caro dia urang cipiti, Bang, eh. Iyo. Laku, eh, palai. Iyo. Palai lauak danau tu, ndak? Ndak, ndak lauak danau, ndak. Ndak, gitu. Bilih danau tu lamak, Bang. Palai ko danau nan lai baikan, ikan untuak palai ko Danau Singkarak jo Danau Maninjau. Kalau danau buatan ko ndak ado ikannyo palai ko doh. Ado deh. Ndak, nyo ikannyo ikan-ikan apo nyo. Ikan-ikan samacam apo ko dak usah, samacam-macam ikan paweh ko. Oh. Tapi jalan-jalan dapek si anu, si apo, si apo? Adiak si Deni ya. Aduh, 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 pai. Si Doni. Doni. Si pai ka skin lah, ka skin lah. Sia? Si Yet lah tu, pai lah. Oh, ndak tahu lah sampai, sampai. Di Parik anu, Parik Indah. Oh, Parik Indah. salain lontong, ado apo, Bang? Lotek. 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 Lotek dah. Beko lah. Lotek, anu, bakwan. Bakwan. Karupuak, karupuak balado. Jariang. Karupuak balado. Karupuak jariang iyo lah. Ado lah karupuak jariang. Banyak, eh. Teh manih, teh talua. Teh talua ado? Ado, teh talua. Talua gajah, talua ayam? Talua ayam, talua itiak. Tiok ari buka mah, eh? Tiok ari. Posisi di Jalan Inpres. Posisi Jalan Inpres. Di sampiang rumah makan Dua Putri, Masakan Padang. Perumahan Jalan Mahoni. Ah, Jalan Mahoni, yo. Posisi di Jalan Inpres, guys. Wah, di Labuah Gadang. Banyak kan nonton, Bang? 20, Bang. Banyak kan nonton? Ngecek lah, Bang. Ngecek lah. Ah, kamarilah dunsanak. Ah, makan lontong. Lontong siang namonyo, Bang, eh. Ah, ko lontong siang. Ko lah lontong siang namonyo ko. Tadi lontong pagi. Iyo. Kopi panggang, kopi biaso, teh talua. Iyo. Teh tarek. Teh tarek, ah, teh obeng. Teh obeng. Teh beng. Kalau bahaso awaknyo teh baegang-egang namonyo. Lokasi di Jalan Inpres. Lokasi Jalan Inpres atau Kartama. Iyo, ataupun Sidomulyo Timur. Sidomulyo Timur. Ah, iyo. Oh, iyo tu. Kecamatan Marpoyan Damai. Iyo. Kelurahan Maharatu. Kelurahan Maharatu. Berdekatan dengan AURI, Angkatan Udara Republik Indonesia. Nah. Azim tu lai nak makan karupuak karajo? Ai, indak. Indak. Zim. Karupuak tu apo yo? Karupuak tu apo yo? Eh, Zim. Sini dulu. Zim. Bagi atok sikit lah. Tak. Ado makan tu? Tak, betul. Alah, sini lah. Kape tu lah. Tak. Kape. Tak. Apo makan tu? Apo tu? Kape tu lah. Ah, ko nyo cucu awak tersayang. Kape mah. Ubek jariah palarai damam. Iko untuak mahibur-hibur awak siko ko. Yo. Datangnyo. Ado laku tu? Ado laku tu aja. Oh, ado banyak. Mamakan lontong, Din? Ndak. Ndak. Oh, tanyo laku ndak, eh. Ka mano, Zim? Mano, Zim? Duduklah sini. Mau minta hadiah, sinilah duduk dulu. Ini buang-buang ni. Ni kita. Janganlah dibuang. Kita mau ngobrol-ngobrol. Tahu kan ngobrol-ngobrol kan? Cubo pelanggan, Bang. Zim. Ah. Ko lah datang lah palanggan nan dari Sungai Lawai ko, palangganan ko. Sungai Lawai. Yo, Sungai Lawai. Hah? Sungai Lantai. Oh, Sungai Lantai. Yo. Sungai Lantai tu. Ha. Apo takadiak nak? Simpang. Hah? Ndak, ndak ado. Simpang. Ha. Sia namonyo? Apo? Simpang namo kampuang. Simpang. Iyo. Oh, Simpang, Pi. Simpang Sungai Rantai namonyo. Anyo ko bos kadai nasi ko, Firdaus. Iyo, sarat nasi. Ah, tu kadai nasinyo, ha, ha. Dua Putri. Rumah makan Dua Putri. Sabalah Siau tu, ha. Masakan Minang, masakan Padang. Masakan Padang. Iyo. Ka Malaysia masakan Padang ko laku nan, Pak. Ko ado dunsanak nan pai ka Pekanbaru, ah, singgah siko. Singgahlah kamari makan. Makan lontong, ko makan nasi. Maira. Maira. Ada ko? Aisyah. Elok tagaknyo ko, ado. Iyo. Ah, apo kabah ko? Iyo. Tatungku sudah. Oi, mati. Jatuah. Jatuah sudah. Jatuah. 29 penonton. Live di TikTok. Eh, YouTube nah. Oh, YouTube. TikTok tu nak pandai baru. Dari Mahkota ka ma tu, Mamangge. Mamangge. Mahkota tu Mantan Asia Zia. Nah, iyo, tu tahu, iyo. Tadi dia ni Mamangge, mantan Tata ni. Bungkuih, bungkuih supiak lah, bungkuih, eh. Ya. Bungkuih, eh. Bungkuih. Bungkuih. Nah, nah, paham muncul tu. Kau nak makan siko bungkuih kan, tahu lah. Baik, baik, baik. Sampai, kawan. Baik, baik. Ndak. Ndak baik, ya. Yo, yo, tu. Angkot, dua. Ah, lalu, apa kau? Angkot, dua, angkot, dua. Jatuah. Iyo. Ambiak ke panjang, lah, labiah lah, lah, lah. Hah? Lah. Di? Ini. Ndak, tapi apa? Ah. Kok pelanggan baru, Bang? Kabua. Iyo. Santai, kawan. Lagi santai, kawan. Urang Malaysia jadi, ah. Ado kan Lionel aja. Ndak, lah duo tigo. Sari ngaleh nyo datang, yang ngaleh. Kami kopi dah, santai. Ndak, Bang, ndak. Berani ndak. Gawe. Gawe tak. Kecek weh. Tak, tak, tak. Nah, tu nampak. Nampak caliak. YouTube, YouTube lain. 38 penonton. Ado lotek, guys. Ado gado-gado. Ah, bakwan. Ado teh tarik, teh telo. Lontong siang, guys. Lontong siang. Jo. Silang marapat. Kok ado bali tu, kan? Sabda duit lah. Karak, eh. Makan lagi di bagian. Tak bisa, Bu. Indomaret sebelah sana. Managak ni, buah mati lo. Badan ni gadang, eh. Iyo. Badan samo gadang jo ndak. Jadi tutuik, eh, naik sikut sana. Nah, nampak kalua. Aku labuah nampak dah, kan? Nampak bambek. Bukan, baru kan. Baik-baik, bawa dah. Kau makan, aku senang lagi. Tu, tigo malam orang luar. Ambak. Bukan, bukan, nanti aku. Tiba tu, ada orang. Cak. Cak. Kambang, kambang. Cau, kok ngenek? Pokoknyo semua jadi masa geng, kan? Iya. Dah tu tanyo urang, "Cek, makan, makan ampek sampai duonyo?" Iya. Tadi tu sambah, eh, tu, Cak. Sambah. Sambah. Dulu urang di kampuang lah maambiak katonyo, awak di rantau nah. Mandi lah, mandi. Namo mandi awak lah. Ngayahan mandi. Ni nak gadis ni. Lah makan lontong? Lontong lah. Nyo mungkin bangkian. Kalau mintak ni, Oh, kalau mintak eh, mau, pokoknya mintak eh. Cok. Toge tu lah, biar simpan dalam kulkas. Besok pagi ambiak. Kalau ndak, tak main ancok nah, Kak. Rupuak jariang, guys. Iya, iya. Rupuak jariang. Ko buek sendiri kau? Cuma kau. Besok Pak pulang kampuang ni, pi pasar. Ada giliang eh, jariang. Kebetulan jariang murah ni, jariang mahal. Iya. Iya, minum di kedai. Cuba, eh. Ah. Minta teh talua banyak. Apa itu, Je? Hah? Apa itu telur, Je? Sekali makan surang lah. Banyak makanan. Ada teh telur, uncle. Ah. Teh mana ada telur? Ikan ada telur, ayam ada telur. Teh mana ada telur, Je? Kok kajang yang meja bawang, eh? Ndak bubuang, kan? Ado bawang dah. Ah, bawang tu lamak. Bawang tu lamak, ah. Kok galas? Kok saja ni punya yang? Ya. Oh. Lamak tu punya yang lah tu. Oh, iya kan Minang asli ko? Ya, habis yang tu kan habis. Ah. Urang Minang asli tu, kalau urang, kalau nan apo, jan jariang tu. Ndak mau je kan? Nak jan jariang? Eh? Tu kan Minang tu. Jariang tu sabuik. Oh, jariang durian saja. Ya, ya. Iya, ya. Iya, jan durian, ah. Lemak kan? Kalau abang kan urang Jawa. Oh. Eh. Kau leh. Kalau pinggan. Alhamdulillah. Iya, sate. Leh singgah ko sate ko tu. Siap. Ini gini ya. Ko dah bajamu. Tu dah nan kariang. Dah nan, dah bajamu. Mak, ko kerupuk lah, weh, tinggi tu kan. Kerupuk kuah tu. Ini kuah sate, sate Tony. Itu. Potong sate urang Kapateh. Tunggu Bang Tony sampai ni. Nak urang bali, urang nak pulang ambil. Nampak, nah? Halo, lai, banyak. Kunci deh. Banyak. Kalau ndak ado nampak situ dah, apo? Hah? Nampak dah? YouTube ko, Bang, kan? Ya. Cari, cari YouTube lo, cari channel, namo channel awak. Nah, capek, nah. Kadang aku aja. Ya. Langsung, langsung. Oh, oke. Komen apa? Goreng. Apa tu? Bakwan. Bakwan adanya. Nah, bakwan sama lontong ni. Hah? Tahu nak? Oh, alah, lah duo kali urang ni tahu. Duo kali pun tahu. Cumi, duit, masuk alam tu goreng. Goreng tempe, goreng tempe. Ha. Cari karyawan. Cari karyawan. Lontong uncu, guys. Lontong uncu di Jalan Inpres. Gang apa iki? Gang Ikhlas. Di samping kedai nasi Dua Putri. Bukan Gang Ikhlas. Mai? Gang Mahoni. Gang Mahoni, yo, Gang Mahoni. Sekitarannya ini, guys, nih. Ah, nih. Nih, warung nasinya nih, Dua Putri. Tu kadai runcit, barang harian, Alziah Al Hakim. Siko makan lontong siang, lontong pagi ado, lontong siang ado. Sudah tu, beko samo jo nasi, nasi sabalah. La ilaha. Vario diangkek. Banta nasi aja. Iyo. Karena di sekolah tu makan muntah pulang, tahan. Iyo, nak ado, nak jalan. Bersihan di sekolah tu nak. Nak sekolah tu senang sekolah apa? Sekolah tu nyo ndak ado nan ka diprotes, nyo main makan aja kan. Iyo. Tu, katan ado, katan. Katan. Katan tu, ya. Ado urang? Eh, itu laku situ. Laku. Daun banyak. Ya, nyo lamak sakali, cek. Buek lah. Eh, awak buek deh, tak suka. Kok. Iya. Tapi lamak. Ah, lamak. Iyo. Iyo. Kalau dulang lah. Kau jamuan sakali ah. Jamuan kau sakali ah. Jamuan. Kalau piak baralak. Contoh. Iyo. Salah. Lotek, lotek ado. Lotek, lotek. Nyo panek ko lah, lah, lah. Lalok lah, leh. Panek. Panek lalok. Bapaling lah kalau lotek ya, Pak, ya. Ha. Cubo lo. Tu lado salah weh. Sanang gadang. Lotek tu mah laku kini. Ya. Lotek tu urang Melayu suko. Oh, iyo. Tapi nampak lah awak miliang. Tapi nyo babuekan langsuang tu payah ni. Iyo. Nyo memang buek langsuang, nyo kalau lah jadi tu nak malu. Lotek, guys. Ah, menu siang ini lotek. Kacau tu dah, macam lah. Puih lah. Kacau bantuan tu. Tu cantik tu tahu si puyuang tu. Tahu dah. Nah, macam tu lah, mana, Pe? Iyalah. Nah, tu ada perhatian urang tu dah. Kenapa? Menu siang ini lotek, guys. Pade ko ndak pade? Biaso. Pade? Biasa. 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 Siapa yang lucu? Oh, buat pade ko. Oh. Oh. Yang pade mana? Ndak, ndak. Iya. Tu di YouTube kan caliak bisa ni kan? Iya, YouTube. Bagikan, kau nampak nanti bagikan. Capek berkembang. Azan, azan, azan zuhur, guys. Azan dak boleh lagi, eh. Malaysia jam 1. Caliak dulu caro manggiliang, eh, guys. Manggiling dia. Ini lotek namanya, guys. Pakai daun limau, pakai garam. Nah, lotek. Cara memasak, cara membuat lotek. Apo kau? Tu sudah buek tadi, Pak. Oh. Buek tadi, Pak. Tu. Bawang putiah. Bawang putiah yo lo, guys. Pakai bawang putiah ya, guys. Oh, batu lado gadang, guys, nah. Batu lado gadang, guys. Pintu urang tu, eh. Pintu urang tu. Kita spill ke depan sajo ya. Ini ke depan, ke depan. Di tepi jalan. Jalan Inpres. Di tepi jalan Inpres. Sampai sarapan siang. Lontong siang, guys. Pakai gulo, guys. Ya, pakai gulo. Iyo. Saka. Patuiklah manih-manih, eh. Manih-manih kecupan. Sedap, guys. Ha. Pakai gulo rupanya, pakai gula areng. Pakai gula areng, loteknya. Loteknya pakai gula areng. Baco kan mambuek sakadang ko nah, gula tu. Mahal aja ya? Ya, pakai, Cek. Kalau ini lebih. Ayolah. Ayo. Ini asli, asli batu. Ya, asli batu kah? Ya, kalau orang ada simen. Ya. Kadangnyo salah wae dulang. Lado lah, lado lah. Kuek ko? Cara mambuek lotek, guys. Lontong, lontong sayur, lotek. Oh, buek lansuang ko, suko urang buek lansuang ko kan. Sanga urang lah tasadio je kuah, eh. Iyo, bulan puaso. Bulan puaso. Lotek. Adek, jumpa kakak. Lotek, guys. Kita makan lotek siang ni, guys. Ada jumpa kakak tadi, nak? Jumpa kakak? Ada? Ada? Ada yang masih? Kalau mau pedas, bilang pedas ya. Kalau tak mau pedas, bilang tak mau pedas. Kalau sedang, bilang sedang. Nah, nanti terpedas, tak boleh makan, tangan ngosek makan. Ah, gitu. Aduh. Kencur. Oh, kencur, guys. Sedap, guys. Enak. Tambah air. Nah. Ucul sate pandai lo buek mah. Ni boleh order, guys, kalau ulang tahun, kenduri, pesta, ah, boleh di-order sini. Ah, ni. Payah lo Ucul nunggu pinggan, eh. Iyo. Ni pinggannyo sudah sampai. Nyo lah ngantuak. Nyo lah ngantuak. Urang maleh sarapan lagi jam 11, nyo lagi jam sano. Iyo. Nah, ini cara membuat lotek, guys. Ah, tu, Bang. Igu lo. Oh, iya, asam jawa. Asam jawa. Lah, lah. Oke. Oh, pakai asam jawa, guys. Macam-macam, guys. Ah, lah karuah aia. Ini lotek namanya, lotek. Lotek Uncu. Jalan Inpres Pekanbaru, sila marapat. Pekanbaru. Ah, ko resep rahasianyo. Apo tu? Resep rahasia. Oh, rahasia. Ya. Bumbu, bumbu. Bumbu. Oh. Apo bumbu namo tu, Bang? Ah, ko bumbu kambiang. Kambiang? Ya, oh, bumbu, iya, masakan kambiang. Patuiklah lamak, eh, model masak randang lo, mambuek lotek samo model masak randang. Mambuek lotek, raso e, raso randang raso e. Apo yang lamak tu? Alek bahan-bahannyo banyak. Ya. Nah. Nah, ni guys. Lontong pecal, lontong gado-gado, sila marapat, guys. Ni bahan-bahannya, loteknya. Ya. Lotek, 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 lotek. Tahu. Tahu tu lain lo model tahu, eh, ndak, Pak? Iya. Kosong dalam, eh. Iya, ndak samo. Ndak samo tu gulai tu, kan? iyolah. Iyolah. Banyak bahan, eh. Kok ado restoran model ko? Iyo. Nyo di anu tak nyo, di warung tak nyo, tapi layanan restoran. Warung kaki limo ko, hargo bintang limo, sesuai ko. Iyo, kasua bintang limo. Iyo. Jan main-main. Iyo. Ah, tambah lo mi kuniang. Mi kuniang lo bagoreng ko. Cepat, guys, marapat, guys. Iyo. Iyo. Kangkuang? Kue kangkuang lah? Iyo, ini ado itu, ini. Oh, iyo. Pengalaman. Oh, iyo. Biaso tu naik tu kita kangkuang. Kasih lontong. Hah? Ba, Bang? Nyo macam tu aja lontong. Iyo. Ah, iyolah, lotek, lotek nyo pakai lontong lah, kanyang paruik, eh. Kanyang paruik inyo. Iyo, kanyang makan siang sakali. Tangah urang nyo makan nasi siang, wak, ndak usah lah lontong lah siang nyo. Lontong lotek. Grogi lo ucu sorot kan ndak? Ndak. Ndak. Iyo. Grogi namo sudah. Lotek, guys. Ah, lotek, lotek. Ah, pilihlah, pilihlah, pilihlah. 2 singgit, 2 singgit, 2 singgit. Zim. 2 singgit, 2 singgit, 2 singgit. Pilihlah, pilihlah, 2 singgit, 2 singgit. Itu kan ado, Zim. Ipin Ipin. Langsung, eh. Kada ka suaro kin. Cepat marapat, guys, marapat, marapat, marapat. Marapat, marapat. Ah, pilihlah, pilihlah, pilihlah. Ah, pilihlah, pilihlah. Ah, siap, guys, lah siap, guys, lah siap. Lah siap. Hah? Ya. Ah. Jo, Jo. Isuak bisa tomaik bali kangkuang untuak ancak ah. Yo. Masa tomaik-tomaik maha. Bang, ancak baminyak dan nan alie je. Yo. Lamak jo. Tambah lamak, aku kan lamak ah. Yo. Ah, yo. Ah, tu garapu e tu. Ah, tu garapu e tu. Garapu e namonyo tu. Raso ka sendok. Kecil lah, Pak. Lah. Iyo, iyo. Urang tuka nasi mali lotek tu nyo. Bos kadai nasi mali lotek. Zim mau, Zim? Mau? Mau lotek? Hah? Makan dulu, guys. Lotek ko. Lotek. Ha, ko. Lokasi Pekanbaru. Pekanbaru, Jalan Inpres. Lokasi kami di Pekanbaru, guys. Silakan marapat, guys. Jalan Inpres, Pekanbaru. Waalaikumsalam. Ni lotek Uncu. Lotek Uncu. Lokasi Pekanbaru, Pekanbaru. Silakan marapat, guys. Oh, dari Argentina je lah, Bang. Bang, dari Argentina. Mancaliak? Iyo. Oh, iyo. Ha. Pekanbaru, Indonesia, Indonesia. Taiwan ado urang caliak anak Taiwan. Taiwan ado. Kalau di bagian urang iyo tu. Kita makan dulu, guys. Makan dulu. Bang, makan, Bang. Bang, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Argentina tu, lihat. Ya. Mantap. Lamak. Alek-alek lengkap tu, Bro, tu. Alek-alek lengkap tu, Bro. Kencur. Nyo yang menyempurnakannyo itu ado. Yo. Itu kunci. Kambiang. Ya, oh, kan. Salah, salah. Salah, salah rendang, ya. Oh, di restoran ni, Bang? Ha, pakai merek, Bang, le, Bang. Dia menerima pesanan. Ya, ulang tahun. Pesta. Betul. Mari bawa ke Bapak. Kalau depan baru, baliak. Buah, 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 buah anak. Tak. Baru minum baliak. Kau minum. Cari makan nasi je. Dari Argentina urang caliak tadi. Iyo. Lalu di berandanyo mungkin, nah. Iyo. Kebetulan banyak lah nonton, minta lah caliak lah nonton. Oh. Sedap, guys. Enak. Ha. Bahasa Indonesia no, lotek ko gado-gado nah. Baik. Gado-gado. Pecal nah, gado-gado. Pecal, pecal. Pecal. Ha. Pecal, pecal, tah. Pecal. Pecal, pecal lah, gado-gado, gado-gado. Iyo. Gado-gado tu, gado-gado tu kalau rawa nak manih dah, rawa. Manih dah, yo. Ade? Lotek. Uncu sakai buek. Yo, mak. Baru ado. Pakai saka. Pakai saka. Pakai saka. Di Malaysia kan dulu aja ada penyakit panjang. Iyo. Malaysia apa nama Malaysia? Ah, pecal. Pakai saka, kan? Hakim. Hah? Kalau penuh lah. Oh, ketek lah. Yang sabaleh tu, dia simpan aja. Dia nggak habis simpan. Bilang kan ada yang. Ya, dah. Itu kan kan laku, ya. Sudah boleh. Pakai tu jarek. Dah tu, mana jarek tu ni? Letak bawah atas. Curiga lah, Bang. Oh, patang, Bang, bilang kan. Ayo, teman gitu, gitu. Teman mahal. Bisuak baliak kan, Kuak? Bisuak baliak, bisuak. Ndak yang bawek tu doh. Bulek lah, bulek. Eh, kau hari bulek datang, ah? Ndak bawek. Oh. Oh, itu. Oh. Ndak, bisa tanya. Tapi ni lamak. Rumah lamak. Ubi tu yo buek, Bang. Macam nak ado juo. Dia hijau. Sama, kau nak? Kau nak? Hari ni kan masuk lagi, tapi apa? Pantiang nanya gageh ka bawah. Cari, bah. Gageh, dah ini muka gageh. Nah, sana. Masuk ka bawah, dia salah selik ka bawah, bah. Jangan mendoh dah. Yo, bali pisang. Bali pisang. Dah, dah. Pulang tu dah, dah, dah. Pulang dalam tu. Tu, tu. Banyak, Pak? Banyak. Lumayan lah. Nah, lumayan lah, lah. Besok, besok mulai kini. Kini kami terakhir. Besok mulai. Elok, Om, sampai. Itu lo. Itu lo, Bang. Itu ayo. Masuk lah, masuk lah. Yo. main ado samo Pak Oro tu jalanannyo. Dulu sudah serak lah buliah istilahnya. Jinjiang. Apa? Buah kacang jinjiang, gulai lontong jinjiang. Masuk sabak, buang lah. Ha? Imbau lah kang. Masuk lah. Iya, pasti dah, eh. Dia lah sabulan sia potong nama aku ya, nak? Lah sabulan. Balakang je. Hah? Nan balakang je. Balakang. Sampiang. Iya. Rumah sewa? Balakang je, nah. Iya. Oh, sampiang. Mek anak. Mek anak. Ini mek. Jimek apo ini, licin? Kalau di jimek ya pada itu, Lah, maknanya kalau sos kalau licin, dia tu yang itu, pian. Disorot naik deh. Itu orang yang mengatakan beli gitu. Ya. Tangannya jelek. Oh, jelek. Jelek sandok, nampak urang apo yang manjawab, urang bajaguik tu. Iyo. Kalau bajaguik, ado bajaguik minus kau nak nundok nyo kok. Iyo. Cibaknyo jaguik kalau. Makan tu, celek lah. Sunnah Nabi. Iyo. Aduh, nak dapat ruak-ruak sandok. Wah, tu lemak salah. Kalau nak balabiah, kalau ibadat, nak bawa lemo makanan. Bawa lemo kadang-kadang, bawa juo, oh, ibadat. Nah. Kini rumah ne aja. Iyo. Kalau nak sekolah ko maso sarapan tu nak sempak ke anak-anak tu doh. Jadi asa buya mano sempak sarapan pagi je. Rumah le. Urang lah pai dulu, Ice pai dulu nyo. Bilo urang sarapan deh? Ndak, nak sekolah tu mah nak sempak pagi sarapan ajo. Jam 7 nyo lah masuk kelas. Masalah siang tu kan ndak lo buliah kalua. Belum makan, eh. Hah? Lontong belum makan, eh. Kos lah. Lotek, kau nak lontong, kau nak lontong, mulai. Iyo. Alah, kau. Bisuak lah, leh. Bisuak lah, leh. Mana sate lambek nanti dah. Mana? Ada pun, ada pun, eh. Apa namanya? Ada apa sate singgah? Apa, Pak? Ketua tu, ah. Ibu sate mana? Cuma orang je, Pak. Ndak saja, ah, mulai dulu. Sini, Mama tu bandam. Kan, utiang lah. Utiang lah. Minyak anu, ndak lemah doh. Minyak apo? Alah, bek, ndak. Alah, bek. Lah duo lah, nak. Jamua tu lemah, yo. Jamua tu lemah, ndak. Pokok Iko dakek mah, selamat yang kotak. Iko dah mak ro. Mak ro nak Jadi payah kukuah aja tu. Iko pakai daun kunyik, bagus. Sudah siap mandi kayak mau. Model ka, Pak? Model ka? Yo. Wah, ya. Oh, siap dah. Main tu, Ngai. Masih di kadai? Masih di kadai? Iyo. Oh, anu, ko ado kuah sate, sia anu ndak kuah sate, singgah mi ko, nyo ado kerupuak anu aja. Kerupuak, ado kerupuak ubi, sia. Ko ado kuah sate lah. Nah, oke, yuk. Terang ada tu, basuak tu lah, pek. Terang tu, tu, terang tu. Ah, bas, tuyuang tu, puih lah, belah dah. Apo? Buek manyabuikan, buek kalau baleh dah, bang, dari kampuang, sanak, sampai empat, sampai bakorek. Tangah deh, bini lamo, baleh nyo galak jauh. Ha. Ndak ado, iya. Masuak dalam tu, tangan pel tu, batua lah, puih lah. Iyo, iyo. Aduh, roti lah tu. Nah, tu ciek tu, puih, lo ulang maliak. Iyo, iyo, iyo. Iyolah, puih lah, doh. Tahu apa kau dapat dalam pe, yo. Dapat dalam pe, wah, kau masuk, wah, tu. Ado-ado ni dipikirnyo lucu, bang. Pekanbaru, guys, kami di Pekanbaru. Wah, Indonesia, Indonesia. I'm Indonesia. Indonesia, Malaysia. Kuala Lumpur and Pekanbaru. Aduh. Tepi, tepi dah. Ya, ya. Tepi, tepi. Aduh, basuah tepi, tepi. Talua asin ada, guys. Talua asin ada. Talua, ada kerupuk, kerupuk lada, kerupuk jering. Semua ada, guys. Kita ada semua, guys. Kita ada semua. Semua kita ada. Mie goreng, Mas. Lah, alih kartun lah. Hah? Ah, kita jemur dulu kerupuknya. Kerupuk ubi besar, guys. Cibuak ana. Santai. Ada kucang. Ni, guys. Ni. Ah, namo bahaso Inggris e ko? Talua. Egg, eggs. Oh, antah apo namo. Tulisannyo EEG, egg. Ni egg. Talua. Ndak, ndak, endok. Endok. Endok, dah. Nyo E tulisannyo, EEG. Mati nulih ka, Mai? Cucu tu, jadi dia, jadi kecek, mancaliak ni ka balakang kecek, apo-apo kecek. Banyak lah korban sawah yo. Cucu. Asa nampak urang lain, atau batuk si anu, Pak. Ya. Di bawah tu macam uang bakarajo je, tapi tak bayar. Tak kopi. Lagi apo, lagi reko, ah, nak. Nak. Tapi, Acil, takapi, apo takapi? Minyak langik, minyak langik. Di bawah. Sia takapi, ah? Pak Uang takapi? Inyo naiak bai. Hah? Naiak bai ko kan kami dari Subang, dari ma tu, dari, ya. Pokoknyo dari anu, di anu mano ko? Ko tampek awak apo tu dah, tampek Pak Daus tu ah. Oh, Salam. Ah, Salam. Baliak karajo tu numpang bas. Sudah tu naiak bas, tibo naiak tu nyo tagak e tapi tu kan. Di dakek pintu tu. Oh. Sudah tu di stesen ciek lai. Ado lo urang naiak. Ya. Ah, tabukak pintu tadi. Biasonyo kakinyo di apo tu kan? Bebas. Di ampu kaki yang udah. Ya. Takapi, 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 nyo. Apo salahnyo bahaso awak se kan? Ya. Bahaso Melayu lah kan? Ya, ya. Ado, ado, kaki ka sapek, tasapek, yo kan? Yo, kok takapik, yo. Urang bingung kan, caliak apo kecek tu, urang caliak yo kan, nyo lah pakai-pakai. Yo, awak sandiri tamasuak tu baru yo galak tu. Capek awak tahan tu. Iyo, iyo. Mukonyo sirah. Ndak tahu awak doh. Jauah tu, kaki nyo talapik tu. Nyo lah pakai-pakai, baa lah kan indak lah. Kaki, biaso di pintu tu. Iyo. Waduh, sakik yo. Awak salut lah jo urang ko, kesetiaan kawannyo tu, tu. Alah. Tu salut lah. Tu nan bakesan awak. Iyo. Tatangkok awak tu, pai nyo ka kantua polisi tu. Iyo. Pai nyo kantua polisi tu, carinyo awak kan. "Assalamualaikum, Cik." Ya. "Ya, cari siapa?" "Ada kawan Ada orang tadi dibawa polis ke sini, Cek. Iya. Nyo jauah ko asa anyo kalapeh. Iya. Bialah nyo udah macam-macam kan caronyo. Iya, iya. Itu saya tak pernah bawa orang tu kerja, Cek. Iya. Jadi dia datang tempat saya tadi, ya. Nangis dia, cakap dia 3 hari dah tak makan. Isteri dia hamil, mau bersalin. Iya, iya. Jadi saya kasihan, ya. Dia spontan ni tu, iya, tu. Iya. Spontan. Saya kasihan sama dia, sudah 3 hari tak makan, ya. Iya. Istrinya nak bersalin, sudah hamil, hamil tua. Iya. Jadi saya kasihan, toke pun tak ada tahu saya bawa dia kerja, saya kerja sama toke juga. Iya, iya, iya. Ya. Ah, tu? Mana dia? Cari ni ada apa ni, tunjuk aku orang dah. Kalau suruh awak kan, ini orang ni, Cek. Ya. Hanya nyamin awak keluar. Alhamdulillah. Itu, anu pula pitih tu jauah kan, kira pitih 1. Ah, tu? 1 ringgit. Ah, tu? Ah, itulah. Lemohnyo ambiak sate tu, lemoh. Hah? Lemohnyo ambiak sate tu. Lai. Sabananyo nyo polis tu manolong nyo kan. Iya. Oh, pitih 1 itu bara ukurannyo awak masuak ka balai polis yang paling gadang tu, ah, ndak ukuran 100 IPD tu mah, IPD tu mah. Iya. Kapolda ado, Wak, eh? Kapolda. Iya. Awak wakatu masuak ka situ tu, lah yakin se awak, ko lah katam kaji awak ko, awak. Lah yakin lah tu. Kalau nasib, kalau nasib ka elok, eh. Kalau nasib ka elok, Bang, eh. Lapeh. Iyo. Alah yakin lah katam kaji awak nyo. Iyo. Sabab masuak ka IPD tu kan. Oi. Guys. Kalau nasib tu, Bang, kalau nasib ni ka elok tu, capek-capek ya. Elok bana. Bisa awak. Banyak kuan, Bang. Bayang ado pangkampuang deh. Eh, lah tabayang lah sado-sado tu. Iya. Ah, kalau bara bulan dalam 3 bulan, 3 bulan lah deh, pikiran awak. Alah tabayang awak masuak ka karantina Semenyih tu. Iya, iya. Kajang tu, penjara Kajang tu. Tapi itu mah, alhamdulillah, tolong Tuhan kan. Alah, perjuangan jauah ko, ah, salamaik, Wak. Nyo namo, Wak. Nyo bawang nyo paibo, Bang. Iyo. Paibo. Dia pakai daun kuning tu, Bang. Orang nak? Iyo. Kerupuk lah. Kerupuk, kerupuk. Kerupuk ubi. Kerupuk ubi. Kerupuk ubi ya. Mana ni? Mana? Hancur buang. Apa buang tembak? Tembak apa buang? Satu ya. Nyo pandai maagiah sumangaik ka Moncu. Mintaknyo, diambiaknyo Supermi sinan kan. Moncu bikinkan mi. Moncu. Tigo sudu se makannyo, Moncu, Moncu. Ya. Oh, pandai, eh? Ko lah tangguang ah. Duo lampunyo, Pak. Iyo. Tagak tu. Moncu, Moncu. Pandai, eh. Bali urang kek, oke, tak bisuak. Makan malam Bintan tu bilo, Bang? Iya, hari apa? Hari Minggu. Samalam tu. Jalan ka bandara tu. Pahlawan kerja. Sini. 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 Iya. Jam bara tu? Jam 5. 5. Mana rami, Bang? Rami pada tempat tu. Iyo, iyo. Kan cuma dua. Boleh lah. Dua aja. Boleh minum banyak kali, boleh lah sekali, boleh. Dua aja. Enggak, boleh. Boleh lah. Satu kali aja. Ini pengawet apa, yo? Pengawet. Kalau ka pai kan, mungkin ko jo becak, batigo jo. Nah, dia naik. Hah? Awak rencana awak ka maambiak video pesawat turun, pesawat naiak. Oh. Masih ko? Hah? Buat konten. Oh. Sampai konten. Anak bara awak duo salah pai ko? Ah, iyo. Awak duo. Kau bang tinggal masih nanti ya? Hah? Tinggal dia masih nanti ya? Ya, awak duo lah pai ko. Buat konten kan sajam kan. Oke. Kim, Kim pandai bana nak? Indak, alhamdulillah. Becak. Ya. Memang tahu, Bang. Ya. Kalau mantan Akin, ko balalu yo uncu sakali ko. Oh, itu nah. Balanjo nah. Oh, karena ganja. Kita pendek ya, ya. Hah? Oh, iyo nyo ka pai si, ya, baiklah, baiklah. Pasal kaget, gitu. Balanjo. Balanjo. Siapa? Oh, bali. Oh, bali. Sajam labiah awak siang so, Bang. Sajam bara ko? Sajam 8 minik. Sajam 10 minik. Siang so. Dek, bilang sama ayah, Dek, jemput abang, nak. Ah. Kanak. Sapi siko dulu ah, dibuang nek ah, dibaliak. Dibuang baliak lah di TikTok. Tacabuik, takalupek. Ni nak bekas. Ndak. Baliak lo lah sudah tu. Lah, bapikir. Ado lah internet, nah, sapi nyo ragu ado, pandai ado lah. Makan buek kuih ado makan eh. Buek kuih tu aia nyo, sana ko nah, tambah sok aia minum tu, ado tu kanyang apo dah tu. Yo, makan ni deh. Oh, sayang ko. Wih, duit ko. Iyo. Iyo. Takana jo si Sapik ko maso sakarang ko lu ah. Ha. Dilando dek kawan. Nyo bangih, yo? Nyo bangih. Tak tantu ka sabuik. Sapik ko Kemal. Ni Sapik yo? Sapik. Lah, Sapik. Hei. Yang kuat kawannyo, tangguang pegang aja. Barangkali keceknyo main hampuah-hampuah aja. Iyo, iyo. Nak nampak urang tagak. Oke, guys, saya berundur dulu, lebih dan kurang mohon maaf kalau silap kata. Tadi saya mulai dengan salam, kini saya sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, guys, di konten berikutnya, di video berikutnya. Insya Allah kita akan membuat siaran langsung lagi untuk besok hari.